מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"ה עמוד ב', מ'וועט אנהייבן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה היו שם גדודיות גבוהות עשרה טפחים. הייסט אין די משנה איז געשטאנען אז דאס איז פשוט, א מענטש וואס וואוינט אין א שטאט, קען ער גיין אין דעם גאנצן שטאט, ס'הייסט די גאנצע שטאט קוק איך אן ווי איין גרויסע ד' אמות, און מילא אין די גאנצע שטאט קען ער ארום גיין דארט נישטא קיין שיעור וויפיל ער קען גיין. יעצט די מינוט וואס ער קומט ארויס פון שטאט, הייבט ער אן צו ציילן תחום שבת פון 2000 אמות, קען ער גיין 2000 אמות לכל רוח. יעצט די שאלה איז ווי הייבט זיך אן די תחום שבת און ווי ענדיגט זיך די שטאט, ס'הייסט פון וועלכע פוינט זאג איך דא איז געענדיגט שטאט און יעצט מוזטו אנהייבן צו ציילן תחום שבת, איז געשטאנען די משנה אז היו שם גדודיות ס'איז געווען אזעלכע קליינע צימערלעך אינדרויסן פון שטאט, זאג איך אז דאס איז נאך א חלק פון די שטאט, און מילא ווען דו קומסט אנהייבן צו ציילן דיין 2000 אמות, אינקלוד די גדודיות, און פון דארטן ווייטער וועסטו ציילן די 2000 אמות. פרעגט די גמרא יעצט מאי גדודיות, וואס זענען די גדודיות, וויאזוי האט עס אויסגעזען? זאגט די גמרא, אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה שלש מחיצות שאין עליהן תקרה, ס'איז דריי מחיצות, ס'הייסט אנשטאט זאל זיין פיר איז נאר דא דריי מחיצות, און אפילו איז נישטא קיין דאך אויף דעם, דאס הייסט אזוי ווי א קליינע צימער, און ממילא זאג איך אז וואס דאס איז א חלק פון די שטאט, און ווען דו הייבסט אן צו ציילן תחום שבת, אינקלודסטו די מחיצות, און שפעטער הייבסטו אן צו ציילן 3000 2000 אמות פון דארטן פון יענע קליינע הייזקעלע. פרעגט די גמרא יעצט איבעיא להו שתי מחיצות וישנה עליהן תקרה מאי, וואס איז, איך האב נישט קיין דריי ווענט, איך האב נאר צוויי ווענט, אבער אנשטאטס איך זאל האבן נישט קיין דאך האב איך למעשה יא א דאך, הייסט די גדודיות האסט געזאגט ס'איז דריי ווענט אן א דאך, יעצט האב איך צוויי ווענט אבער מיט א דאך, מאי וואס די הלכה, זאג איך אויך אז דאס ווערט א חלק פון די שטאט, און ממילא ווען דו הייבסט אן ציילן תחום שבת אינקלודסטו דאס און שפעטער הייבסטו אן ציילן תחום שבת, אדער זאג איך ניין, דארט ווי די שטאט ענדיגט זיך דארט הייבט זיך אן דיין תחום און ממילא קענסטו נאר גיין 2000 אמות ווי די שטאט האט זיך געענדיגט. זאגט די גמרא תא שמע וועל איך דיר ברענגען א ברייתא, אלו שמתעברין עמה, די ברייתא גייט אויפציילן א גאנצע ליסט פון זאכן וואס מאכן א שטאט גרעסער, נפש שיש בהן ארבע אמות על ארבע אמות, א מענטש וואס האט ביי א קבר א קליינע הייזקעלע פאר די שומר, וואס דא דארטן אין דעם ד' אמות על ד' אמות, איז אפילו די שומר וואוינט נישט דארטן וויבאלד ס'איז דא א הייזקעלע זאגט תוספות אז דעמאלס הייסט עס א חלק פון די שטאט, און מילא הייבסטו אן צו ציילן 2000 אמות פון יענע הייזקעלע און ווייטער, והגשר, א בריק, והקבר שיש בהן בית דירה, ביי די גשר אדער ביי די קבר, ביי די בית הקברות איז דא דארטן א צימער פאר די שומר וואס די שומר וואוינט דארטן, אדער בית הכנסת שיש בו בית דירה לחזן אדער בית כנסת וואס בעצם נישט געמאכט געווארן לדירה נאר ס'דא דארטן א צימער פאר די חזן, ובית עבודת כוכבים שיש בו בית דירה לכומרים א טומאה וואס דא דארטן א צימער פאר די גלח, והערבות דאס איז א שטאל פאר די סוסים פאר די פערדן, והאוצרות שבשדות אדער א סטארעדזש וואס איז אין די פעלדער, ויש בהם בית דירה, ס'איז דא אינעווייניג א בית דירה, דאס אלעס ווייטער מאכט די שטאט גרעסער און איך קען דאס אלעס אינקלודן אינעם שטאט, און מילא הייב איך אן צו ציילן תחום שבת נאך דערויף וואס די שטיקל האט זיך געענדיגט. יעצט נאך א זאך וואס מאכט גרעסער, והבורגנין שבתוכה, בורגנין אזעלכע קליינע huts וואס מ'האט געמאכט פאר א שומר אינמיטן א פעלד, והבית שבים, אדער א הויז וואס איז אין א איילענד, און אוודאי הרי אלו מתעברין עמה, איז די אלע זאכן זאג איך ווילאנג די דיסטענס פון די לעצטע הויז מיט די אלע זאכן זענען ווייניגער ווי שבעים אמה ושיריים, זאג איך מתעברין עמה, און דאס ווערט אלעס א גרויסע חלק פון די שטאט, און ממילא הייבסטו אן צו ציילן נישט פון די וואנט ווי די לעצטע הויז ווי די שטאט ענדיגט זיך, נישט ווי די לעצטע מענטש וואוינט, נאר כ'נעם דאס אריין, און פון דארטן און ווייטער הייב איך אן צו ציילן 2000 אמות. גייט די ברייתא און זאגט די ברייתא ווייטער ואלו שאין מתעברין עמה, די וואס מאכן נישט גרעסער דעם עירוב וואס איך קען נישט מיטרעכנען, נפש שנפרצה משתי רוחותיה, איך האב טאקע די הויז ביי די קבר אבער ס'איז אפן פון צוויי מחיצות, ס'הייסט ס'האט נאר צוויי מחיצות, אילך ואילך פון ביידע זייטן, און דאס איז א וויכטיגע ליין וואס מ'דארף געדענקן יעצט, והגשר אדער די בריק והקבר אדער די הויז ביי די בית הקברות שאין להן בית דירה ס'איז נישט דא אין דעם א בית דירה, ובית הכנסת שאין להם בית דירה לחזן אדער א שול וואס האט נישט אין דעם א צימער פאר די חזן, אדער בית עבודת כוכבים שאין לה בית דירה לכומרים, ווייטער א טומאה וואס האט נישט אין דעם א צימער פאר די גלח, והערבות דאס איז דער שטאל, והאוצרות שבשדות שאין להם בית דירה אדער די אוצר אויפן פעלד וואס נישט דא אין דעם א בית דירה, ובור דאס איז א רינדיגע לאך אין די ערד, ושיח איז א לענגליכע, ומערה איז א הייל, וגדר, און א וואנט, ושובך שבתוכה, אדער א שובך איז א נעסט אינמיטן א פעלד, והבית שבספינה, אדער א הויז וואס ליגט אויף א שיף, וויבאלד די שיף האלט אין איין פארן, זאג איך אז ס'איז נישט קיין קביעות'דיגע זאך, ממילא אין אלו מתעברין עמה, די אלע זאכן מאכן נישט די שטאט גרעסער, מילא אפילו ס'איז דא אזא סארט זאך ביים סוף פון די שטאט, לאמיר זאגן ביי די בית הקברות איז דא א קליינע הייזל אבער ס'איז צו קליין, זאג איך אין מתעברין עמה, סאו די שטאט ענדיגט זיך דארט ווי די לעצטע הויז ענדיגט זיך, און ממילא פון דארט און ווייטער הייב איך אן צו ציילן תחום שבת און איך קען נישט אינקלודן די אבדזשעקט ווייל עס איז אדער צו קליין אדער יעדע זאך האט זיך זיין פראבלעם פארוואס מען קען עס נישט אינקלודן. וואס על כל פנים פארוואס האבן מיר דאס געברענגט ווייל אונז האבן געהאט א שאלה לאמיר זיך דערמאנען אונז האבן געהאט א שאלה גדודיות האסטו געזאגט ס'איז דריי מחיצות אן א דאך. האסטו מיר געפרעגט וואס איז טאמער ס'דא צוויי מחיצות אבער מיט א דאך? לכאורה קען מען ברענגען א ראיה פון די ברייתא, ווייל קתני מיר איז געשטאנען נפש שנפרצה משתי רוחותיה אלך ואילך, האסטו געזאגט אז וואס טאמער ביי די קבר איז דא א קליינע הייזעלע אבער ווען קען עס נישט מתעבר זיין ווען ס'פעלט דארטן צוויי ווענט, האסטו דאך מאי לאו דאיכא תקרה, און לכאורה רעדט זיך דארטן אז ס'איז דא א דאך, און ממילא זעסטו אז ס'פעלט צוויי ווענט העלפט עס נישט, ממילא ווען זאג איך אז ס'מתעברין עמה, דאס איז דווקא ווען ס'דא כאטשיג דריי ווענט האט עס א דין פון גדודיות, אבער א זאך וואס האט נאר צוויי ווענט, אפילו עס האט א דאך, זעסטו דאך פון דא פון די ברייתא קלאר אז ס'העלפט נישט, אזוי ווי איך זע די נפש ווען העלפט די הויז ביי די קבר, דאס איז דווקא טאמער ס'דא די דריי ווענט, כאטשיג דריי ווענט אדער אפילו פיר ווענט, אבער צוויי ווענט אוודאי העלפט נישט. מילא האסטו א קשיא אויף דיין תירוץ. זאגט די גמרא, לא, נישט קיין ראיה פון דארטן ווייל דליכא תקרה, ווייל עס קען זיין דארט רעדט זיך אז ס'נישט דא קיין תקרה, ממילא טאקע אז ס'איז נאר דא צוויי ווענט אן קיין דאך דעמאלטס אוודאי זאג איך אז דאס עקסטענדט נישט דעם עירוב, אבער אויב ס'וואלט געווען צוויי ווענט מיט א דאך, אזוי ווי אונזערע שאלה איז געווען, אזא זאך קען זיין דאס איז יא אקעי, און ממילא פון די ברייתא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה אויף דיין שאלה. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, בית שבים, געווען איינע פון די זאכן אז וואס, אז א בית שבים, מיט דעם קען מען מאכן א עירוב, פרעגט די גמרא למאי חזיא, אויף וואס קען מען טון דערמיט, זאגט די גמרא אמר רב פפא, בית שעשוי לפנות בו כלים שבספינה, ס'איז נישט סתם עפעס א ליידיגע פלאץ, נאר ס'איז א פלאץ וואס מ'האט אפלאודעד, ס'הייסט אויף שיפן זענען אנגעקומען צו דארט און אראפגעלייגט זייערע זאכן, און ממילא זאג איך ס'איז א ריכטיגע דירה, ס'איז א ריכטיגע פלאץ וואס מ'האט גענוצט, און ממילא זאג איך אז דאס קען גרעסער מאכן די עירוב, טאקע טאמער ס'איז פשוט א ליידיגע דעזערטעד פלאץ אוודאי וועט מאכט עס נישט קיין חלק פון די עירוב, נאר דאס איז א זאך וואס מ'האט גענוצט ממילא קען עס גרעסער מאכן דעם שטאט. נאך א זאך האט מען געזאגט ומערה אין מתעברין עמה, און געזאגט אז וואס א מערה, א הייל, דאס קען מען נישט נוצן און דאס מאכט נישט גרעסער דעם עירוב, פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט רב חייא מערה, רב חייא האט געלערנט אז מערה מתעברת עמה, אז א מערה מאכט עס יא גרעסער, פונקט פארקערט ווי אונז האבן דא געזאגט, אמר אביי, זאגט אביי, כגון שיש בנין על פיה, ווען זאג איך אז וואס אז א מערה מאכט העלפט יא, ס'מאכט גרעסער דעם שטאט, דאס איז דווקא איז דא א בנין ס'איז קאנעקטעד צו א הויז, און מילא די הויז מיט די מערה צוזאמען דאס מאכט גרעסער דעם עירוב, אבער טאמער ס'איז נאר א מערה אליינס העלפט עס נישט, פרעגט די גמרא ותיפוק ליה משום בנין גופיה, אויב זאגסטו מיר אז ס'איז דא א הויז דארטן דארף איך נישט צוקומען צו די מערה, די הויז אליינס וועט גרעסער מאכן דעם עירוב. זאגט די גמרא לא צריכא להשלים, ניין, דא רעדט זיך אז וואס די הויז אליינס איז נישט גענוג גרויס, ס'איז א קליינע הויז, ס'איז ווייניגער ווי ד' על ד', ממילא די הויז אליינס וועט נישט קענען העלפן. אז דו וועסט האבן די הויז מיט די מערה, דעמאלטס איז די חידוש איז אז ס'העלפט יא, און ממילא זאגט די גמרא זייער גוט, א מערה אליינס דאס העלפט נישט, ווען העלפט א מערה יא, דאס דווקא ווען ס'קאנעקט צו די הויז, איי די הויז אליינס, ניין די הויז אליינס איז צו קליין ממילא די הויז אליינס העלפט מיר נישט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב הונא האט געזאגט רב הונא, יושבי צריפין אין מודדין להן אלא מפתח בתיהן, מענטשן וואס זיצן אין קליינע האטס וואס מ'האט געמאכט פון ערבות, מ'האט געמאכט פון בלעטער, מ'האט געזאכט מאכן אזעלכע קליינע הייזלעך, זאגט די משנה אז וואס, אז אין להם אין מודדין להם אלא מפתח בתיהן, ווען הייב ווי הייב איך אן צו ציילן די תחום שבת, ס'הייסט לאמיר זאגן אפילו ס'דא א געוואלד ס'איז א גרויסע עולם וואס האט גענומען אזעלכע קליינע הייזעלעך, ס'איז געווען אזעלכע אלע טעמפארערי הייזעלעך, און זיי האבן אפילו לאמיר זאגן רש"י זאגט אפילו למשל אפילו הונדערט אמה האסטו אזעלכע הייזעלעך, זאג איך די הלכה איז אין מודדין להם אלא מפתח בתיהן, הייב איך אן ציילן די תחום שבת נאר פון זייער הויז, נאר פון זייער ענטרענס פון זייער טיר, הייסט איך זאג נישט אז די גאנצע זאך איז אזוי ווי איין שטאט ממילא איז אזוי ווי איין גרויסע ד' אמות, ניין, איך זאג אז וואס, אז יעדער איינס פאר זיך, ממילא האסט נישט קיין שטאט דא, מוז איך אנהייבן ציילן תחום שבת פון די טיר, די מינוט דו גייסט ארויס פון א הויז הייבסטו אן צו ציילן 2000 אמות. פרעגט די גמרא מתיב רב חסדא, האט רב חסדא געפרעגט א קשיא, אין פסוק שטייט ויחנו על הירדן מבית הישימות, דאס איז ביי די חניות פון כלל ישראל, עס שטייט דארטן אז כלל ישראל ויחנו על הירדן מבית הישימות ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן האט רבה בר בר חנה געזאגט בשם רבי יוחנן לדידי חזי לי ההוא אתרא איך בין געווען אויף יענעם פלאץ והוה תילתא פרסי על תילתא פרסי ס'איז דריי פרסים אויף דריי פרסים ס'הייסט געווען פיר און צוואנציג טויזנט אמות אויף פיר און צוואנציג טויזנט אמות הייסט אסאך גרעסער ווי א תחום שבת. והתניא אונז האבן געלערנט, כשהן נפנין, אין נפנין לא לפניהם, ווען איינער געדארפט ארויסגיין צו בית כסא, וואס האט מען געמאכט, ער האט נישט געקענט גיין דארטן ווי ער איז יעצט, ער האלט ס'הייסט די גאנצע ענן גאנץ כלל ישראל איז געפארן, אדער זיי זענען געווען אויף, ס'הייסט זענען געווען לאמיר זאגן מ'איז געסטאפט אויף א פלאץ, מילא ער קען נישט סתם ארויסגיין אויפן פלאץ ווי ער איז יעצט, נאר וואס אין נפנין לא לפניהם מ'קען נישט פאראויסגיין, ולא לצדיהם נישט אויפן זייטן, אלא לאחוריהם האט געדארפט ארויסגיין פון די ענן הכבוד אינדרויסן, און דארטן האט ער געקענט מאכן זיינע צרכים. זעסטו דאך אז וואס? אז א מענטש קען גיין, לאמיר זאגן די מענטש וואוינט גאנץ פארנט, האט געקענט גיין ביז אלל די וועי אין די בעק 24 טויזנט אמות, דאס איז אוודאי אסאך מער ווי תחום שבת, און די וועג ווי זיי האבן געוואוינט איז געווען נאר טעמפארערי הייזלעך, זיי האבן נישט געהאט קיין ריכטיגע הייזער דארטן, זיכער נישט געווען פון שטיין, ס'איז געווען אזוי ווי די צריפין אזוי ווי דא, זעסטו דאך אז וואס, מ'קען יא ארויסגיין פון תחום שבת, און די גאנצע זאך הייסט יא אזוי ווי איין גרויסע תחום, אזוי ווי איין גרויסע שטאט, ממילא תחום שבת ענדיגט זיך, הייסט הייבט זיך ערשט אן דארט ווי די לעצטע הייזקעלע איז. משא כ ממילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר אז די צריפין ווערן נישט אנגערעכנט ווי א שטאט? דא זעה איך דאך ביי די אידן ס'איז יא געווען א שטאט מילא דאס וואלט געווען די היתר כדי ארויסצוגיין פון די ענני כבוד. זאגט די גמרא אמר ליה רבא, דגלי מדבר קאמרת, דו פרעגסט מיר א שאלה פון די דגלי מדבר, כיוון דכתיב בהו על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו, וויבאלד ס'שטייט דארטן אז על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו, כמאן דקביעא להו דמי, און מילא ווערט דאס א קביעות, דער אייבערשטער זאגט אז דו בלייבסט דא, קוק איך זיי אן נישט אזוי ווי מענטשן וואס טרעוולן, נישט אזעלכע טעמפארערי אקאמאדעישן, ניין דאס איז א ריכטיגע פלאץ ווי דער מענטש וואוינט דא, דאס איז דיין פלאץ ווי דו וואוינסט, און מילא אוודאי דו וואוינסט אזוי און דאס איז דיין פלאץ, דאס איז די שטאט אזוי האבן זיי געוואוינט, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם, הייסט ווען איז דער פראבלעם פון די צריפין, דאס איז דווקא ווען די מענטשן סתם זיי האלטן אין איין גיין, זיי ציען זיך פון איין פלאץ צום צווייטן, מילא זאג איך דו ביסט טעמפארערי דאס איז נישט דיין שטאט, מה שאין כן דא וויבאלד ס'איז געווען על פי השם יחנו זאג איך אז דאס איז געווען דיין מקום, יעצט וואוינסטו דא אויף דעם פלאץ, און מילא זאג איך האב איך אנגעקוקט גאנץ כלל ישראל אזוי ווי איין גרויסע ד' אמות, האט ער געמעגט צוריק גיין און פון אינדרויסן האסטו נאכאמאל 2000 אמות. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חנינא בר רב כהנא, האט רב חנינא בר רב כהנא אמר רב אשי האט ער געזאגט אם יש שם שלש מחיצות של שני בתים הוקפו אז טאמער דו האסט די צריפין וואס בעצם איז זיי אליינס נישט קיין שטאט, אבער אויב האב איך דארטן דריי חצרות מיט צוויי בתים ס'הייסט איך האב זעקס הייזערלעך דארטן וואס זענען ריכטיגע הייזער נישט געמאכט פון צריפים נישט אזעלכע טעמפארערי הייזער, דעמאלטס הוקפו, דעמאלטס זאג איך זיי זענען זיך מצטרף צו זיי, און ממילא זאג איך אז דאס ווערט דעמאלטס איין גרויסע שטאט, און מילא וויבאלד דאס איז איין גרויסע שטאט קען איך ציילן אלע צריפים אלע קליינע huts רעכן איך צו איין גרויסע שטאט, און מילא קענסטו ארויסגיין ביז צו די לעצטע hut און דארטן הייב איך אן צו ציילן 2000 אמות. זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר רב, יושבי צריפין והולכי מדברות חייהן אינם חיים, די וואס זיצן אין אזעלכע huts, און די וואס מענטשן וואס גייען אין מדבר ס'הייסט זיי זענען די גאנצע צייט אונטערוועגענס, חייהן אינם חיים, זיי לעבן נישט קיין לעבן, ונשיהם ובניהם אינן שלהם, און זייער ווייבער מיט זייער קינדער זענען נישט זייערס, ווייל זיי פלעגן מזנה זיין. זאגט די גמרא תניא נמי הכי אונז האבן אזוי אויך געלערנט, אליעזר איש בירה אומר, יושבי צריפין די מענטשן וואס זיצן אין huts כיושבי קברים, זענען אזוי ווי מענטשן וואס זיצן אין זייערע קבר, עס הייסט זיי ליידן א גאנצע צייט, זיי האבן נישט קיין לעבן, זיי קענען נישט געניסן דאס לעבן, זיי קענען נישט ענדזשויען דאס לעבן, ס'איז רעגנט, ס'איז הייס, ס'איז קאלט, ס'איז ווינדיג, ממילא עס איז נישט קיין לעבן דאס. ועל בנותיהם הוא אומר און אויף זייער טעכטער איז געזאגט געווארן, ארור שוכב עם כל בהמה, מ'טאר נישט חתונה האבן מיט זיי, ווייל די קינדער זענען זיכער ממזרים. פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס ביסטו אזוי זיכער זענען ממזרים? אפשר נישט? זאגט די גמרא ניין, עולא אמר שאין להן מרחצאות, וויבאלד זיי האבן נישט געהאט קיין מרחצאות, און ממילא זאג איך אז די קינדער זענען ממזרים. ורבי יוחנן אומר, רבי יוחנן זאגט מפני שמרגישין זה בזה בטבילה, הייסט עולא האט געזאגט ווייל זיי האבן נישט קיין מרחצאות, איז פשט איז אז וויבאלד די מענער האבן געדארפט גיין צו א בית המרחץ, זענען זיי אוועק געגאנגען פאר לענגערע צייט פון די פלעצער, מילא מענטשן זענען געקומען האבן מאנס געווען און זענען די קינדער און די ווייבער געווארן ממזרים, הייסט די קינדער זענען געווארן ממזרים. ורבי יוחנן אומר מפני שמרגישין זה בזה בטבילה, אז זיי האבן נישט געהאט קיין מקוואות אין די געגנט, מילא די פרויען האבן געדארפט גיין צוזאמען, זענען זיי געגאנגען גאנצע באנטש צוזאמען, האבן מענטשן געזען אה די פרויען גייען ארויס, ממילא זענען מענטשן זיי נאכגעגאנגען און זיי האבן זיי מאנס געווען, מילא זאג איך אז די קינדער זענען ממזרים. פרעגט די גמרא, מאי בינייהו, וואס איז די חילוק צווישן עולא מיט רבי יוחנן, זאגט די גמרא, איכא בינייהו נהרא דסמיך לביתא, אז וואס טאמער ס'איז געווען א נהר נאנט צו די הויז, אז מילא טאמער זיי האבן זיך געקענט טובל'ן דארטן, אז אין א פאל אז ס'איז געווען כשר, דעמאלט זאג איך די פראבלעם אז די פרויען גייען ארויס צוזאמען פון שטאט האב איך נישט, ווייל זיי האבן געקענט גיין צום נהר, אבער זיך גיין וואשן זעט זיך אויס דאס האבן נישט געקענט האבן, זיי האבן געדארפט האבן ריכטיג בית המרחץ, און מילא זיך גיין וואשן אזא פלאץ דאס וואלט נישט געווען קיין אפשן, און ממילא די מענער האבן אייביג געדארפט ארויסגיין, מילא האב איך מורא געהאט אז די פרויען זענען געווארן מאנס, און מילא זענען די קינדער ממזרים. זאגט די גמרא ווייטער. אמר רב הונא כל עיר שאין בה ירק, יעדע שטאט וואס האט נישט אין דעם ירק, ס'הייסט גרינס, נישט דא קיין גרינצייג דארטן, אין תלמיד חכם רשאי לידור בה, טאר א תלמיד חכם נישט וואוינען דארט, ווייל א תלמיד חכם קען נישט זיין ביזי מיט זיין עסן, ממילא ירק איז א לייכטע זאך, ס'איז ביליג, מ'קען עס שנעל צוגרייטן, און ממילא קען זיך ווייטער זיצן לערנען, און ממילא זאגט ער יעדע שטאט וואס איז נישט דא קיין ירק, אין תלמיד חכם רשאי לידור בה, טאר די תלמיד חכם נישט וואוינען דארטן. פרעגט די גמרא למימרא דירק מעליא, זעהט זיך אויס פון דא אז וואס? אז ירק איז א גוטע זאך, די גרינצייג איז א געזונטע זאך. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט שלושה מרבין את הזבל, דריי זאכן מאכן א מענטש זאל מער מוזן ארויסגיין, וכופפין את הקומה, ס'מאכט אים איינגעבויגן, ונוטלין אחד מחמשת מאות ממאור עיניו של אדם, און ס'נעמט אוועק א איינס פון 500 אין די אין די זעהן אין די אין די וואס די מענטש זעהט ממאור עיניו. ואלו הן, וואס זענען די דריי זאכן? פת כיבר, דאס איז ברויט וואס דעם פון מעהל וואס איז נישט גוט געזיפט געווארן, ס'הייסט דיקע מעהל, ושכר חדש און פרישע ביר, וירק, און גרינצייג, זעהסטו דאך פון דא אז ירק איז נישט קיין גוטע זאך, מילא וואס זאגסטו מיך אז וואס? אז כל תלמיד חכם איז נישטא קיין ירק דארטן, טאר נישט וואוינען דארטן, ירק איז בכלל נישט קיין גוטע זאך, זאגט די גמרא לא קשיא, הא בטומי וקרטי, והא בשאר ירקא, טומי וקרטי דאס איז גארליק מיט ליק, דאס איז טאקע א געזונטע זאך, מילא דאס איז געזאגט געווארן אז יעדע פלאץ וואס נישטא דאס קען א תלמיד חכם נישט וואוינען, הא בשאר ירקא, אבער שאר ירקות דאס איז נישט גוט, ווייל דאס קען טאקע קאוזן די אישוס וואס מען האט פריער געזאגט. כדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, שום ירק, גארליק איז א געזונטע ירק, כרישין, ליק, חצי ירק, ס'איז ס'איז אזוי און אזוי, ס'הייסט נישט געפערליך אבער ס'איז נישט די בעסטע, אבער יעצט אין די ברייתא לייגט צו דארטן, נראה צנון, נראה סם חיים, אז וואס ווען א מענטש זעט די רעדישעס, דאס איז א געזונטע זאך פאר א מענטש, איז זעה איך דארטן ווייטער אז ס'איז דא א חילוק צווישן שאר ירקות מיט ירק מיט קרסי. מיט טומי וקרטי. זאגט די גמרא, דו האסט יעצט דערמאנט אז וואס? אז נראה צנון נראה סם חיים, א מענטש וואס זעט רעדישעס איז דאס געזונט, ס'איז געזונט פאר א מענטש, פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט נראה צנון נראה סם המוות, פארקערט, א מענטש וואס זעט צנון איז עס געפערליך פאר אים, ס'איז נישט גוט פאר אים, זאגט די גמרא לא קשיא נישט קיין קשיא, הא בעלין הא באימהות, די בלעטלעך דאס איז טאקע נישט גוט פאר אים, אבער די פרוכט אליינס, נישט די פרוכט, די וועדזשטעבל אליין, די רוטס אליינס, די רעדיש אליין, דאס איז יא גוט פאר אים, זאגט די גמרא נאך א חילוק, כאן בימות החמה, כאן בימות הגשמים, ס'הייסט די רעדישעס מאכט א מענטש קאלט, און ממילא בימות החמה איז עס גוט פאר אים, ממילא אפילו די פרוכט אליינס, אז אפילו די ירק אליינס, אפילו די רעדישעס אליינס, וויבאלד ס'קילט אים אפ בימות החמה איז עס גוט, מה שאין כן בימות הגשמים ס'איז קאלט איז עס נישט גוט פאר אים, און ממילא דאס איז די תירוץ פאר די סתירה, ס'הייסט בעצם ווענדט זיך ווען מ'עסט עס, אדער ווענדט זיך פון וואס דו רעדסט, צו דו רעדסט פון די בלעטלעך אדער דו רעדסט פון די רעדישעס אליינס.